Selamat pagi. Nah, hari ini kegiatan kita mau ke water sport kayak banana boat, terus mau what we gonna do, Andy? Water sports, archery And rifle shooting. And ATV. KTV. Oh, KTV, okay. Oh, ATV. ATV, that is right. Nah, tapi sebelumnya kita sarapan. Kita lihat aja nanti apa aja yang bakalan kita lakuin ya. Yuk, aduh. Ini mata. Bye. Kita udah makan, sekarang waktunya wisata ya. We go to the jungle. Are you scary? Is that scary or not? Yeah, of course it's scary. Oh yeah. Your head. Oops. Be careful. Nah, tadi udah flying fox. Sekarang kita mau main archery, and then after the what the other? Tembak-tembakan. Sekarang panah-panahan. Aduh. Ya excited, Andrew? Yes. Yeah, you enjoy? Do you like it? That is fun, really fun, lots of fun. Terus tadi udah main panah-panahan, main tembak-tembakan. Sekarang kita mau main ATV. But we gonna get dirty our clothes. So then we go swimming. Yeah, but I'm use white color. Should be okay. Yeah. Ya. Nah, sekarang kita mau main ATV. Mau daftar dulu. Let's go. So, karena ATV-nya harus nunggu 1,5 jam karena ngantri banget. Jadi kita mau lihat ke bawah. Dan nanti dari hotel lobby kayaknya lebih gampang. Nggak sabar. Nah, sekarang kita mau naik ATV. Udah dijemput sama abangnya. Gede. Tuh. Hai. Mana? Naik sini, belakang. Wuhui. Bye. Gede banget ya ininya ya.
to operate, we have ignition key here. Only one time, on, off, on, off. If you on. Where is that? So do you like it? You are like Yeah, transformer. it's So how is the route? Tough, but good. Good. It's fun. Mhm. Lots of water. Lot of water. Rambutnya. Aduh. Nah. Kita baru selesai ATV-an, seru banget. Tadi itu 1 jam dan treknya gila, keren banget. Kayaknya tuh kayak 5 km dan benar-benar bagus banget. Nggak nyesel ngambil yang 1 jam, kebayar soalnya. Ya, dan masnya itu ngasih bawa kita ke trek yang bagus banget, naik sempet belok tapi kurang kurang banyak air. Bajunya masih bersih soalnya. Dan emang karena gede juga sih itunya, apa sih namanya, ATV-nya. Dan a good fun. So what next, baby? Plane? Oh syum. Yaudah, kita ke selanjutnya, kita mau naik pesawat. Tadi itu sendiri keren banget pasti. Yaudah, kita sekarang mau ke restoran dulu. Lapar karena udah waktunya jam makan siang. Bye, ikutin kita lagi ya. Lapar, baby. Hungry? Yes, Wak. Nah, sekarang kita udah dijemput sama masnya yang dari Air Adventure. Jadi pesawat itu namanya wahana, namanya Air Adventure. Kita dijemput dulu di hotel, ke lokasi, nggak tahu ini dibawa di mana. Ya, are you excited, Andrew? Yes. Ini masnya. Yuk, ikutin. Semoga bagus. Ini bagus nggak, Mas? Banyak dari tadi. Iya, bagus. Dengan Kita semua bisa lihat semua resort yang ada di Bintan sini. Banyak ya? Iya. Ini yang punya orang mana, Mas? Orang UK, London. Oh, Andrew, so that is UK. Maybe you can get discount. UK, No. UK the owner. Oh, UK. Ya udah, kita ikutin. Flying here. Hello. Good. Excited? Yes. Nah, kita udah sampai. Nggak sabar. Jadi, ini pesawatnya. Kita naik. Sebelum terbang, kita harus ngisi form ini, teknik keselamatan, semuanya informasi. Nah, udah gitu di sini juga kalau kalian belum bawa, Okay, LA, so we need to go through a little is safe. that me first? Yeah, because you want the video, right? So Yeah, sure. okay, ma'am. So you need to leave. Oke, yang pertama, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Mbak, siap. Oke. Oke, Mbak. Apa nih, Mas? Sarananya lihat ya, Mbak ya. Yang ini sama ini. Langsung ke kanan ke sini langsung naik. Oke. Oke. Oke, Mbak.
aku tadi seru banget, pengalaman baru, nggak nyesel kesini tadi nyobain. Jadi kalau kalian mau pergi ke sini, hubungin kemana Mas nanti kalau mau nyobain ke sini, ada nomor teleponnya nggak? Apa tuh? Yang bisa dihubungin ke sini atau biasanya di resort sini ada ininya? Ada nomor. Nggak, kalau semua resort ada di sini buat akses ke sini. Ada dong. Ada semuanya ya? Ya udah. Ntar kalau misalkan itu bisa kalau kalian nginep di mana gitu nanya. Buat ini namanya Air Adventure Flying Club. Bintan ya? Iya. Tuh. Kalau mau tahu harganya itu sekitar 1.200.000 sudah semuanya. Sekalian asuransi ya nggak sih? Iya. Ada asuransinya nggak? Nggak ada. Ada, tapi terus kalau misalkan kalian nggak bawa kamera bisa minta. Di sini tuh harganya 350, udah plus ini ya, apa sih namanya? USB. Iya. Udah plus USB ya Mas ya? Tuh. Iya. Thank you so much. Sertifikat. Setelah tadi kita terbang, habis itu kita mau sunsetan dulu di The Kelong restoran, dan di situ ini tuh bagus banget. Ini tuh agak lebih dekat ke hotel, jadi kita nanti bisa jalan dan ini view-nya bagus banget. Oke, let's go. Nah, itu tadi pengalaman aku di Bintan. Hari ini banyak banget aktivitas yang aku lakuin. Kalau kayaknya hari ini kayak gini aja, soalnya capek banget, udah banyak yang kita lakuin. Dan ya, hope you enjoy. Lanjut lagi besok. Bye-bye. Selamat pagi, pagi-pagi bebe. Hari terakhir di Bintan, kayaknya pengen urut aja terus ngabisin voucher bowling, habis itu pulang deh, capek ya, tired. Now you want do some what we think then? Only bowling? Yeah. And what? Don't know. What else? Nggak tahu. Soalnya kapal kita jam 5 sore. Jadi kita mau pergi dulu. Mau nyantai aja. Karena kemarin tenaganya udah semuanya. Nah, karena perahu kita jam 5, jadi kita mau spend di restoran. Ini ada makanan Indonesia sama India. Nah, aku lagi pengen banget makan Indonesia, dan suami aku itu Andy suka banget mamanya makanan India, jadi pas. Nah, ini di lain cottage namanya Mayang Sari, dan ini tuh bagus banget pemandangannya, asli. The view? Yes. It's good, is it? So, I'm ordered tongseng kambing, nasi Indonesian food. Itu tongseng kambing. So, why you order Indian food? Curry. Curry what? Veget? Vegetables. Curry. Taste. What is the taste?
that good? Yeah, I always say that. Indian food always good. Oke, sekarang kita udah di kapal dan menuju pulang ke Singapura. Akhirnya sedih, liburan harus selesai. Ya udah, terima kasih kalian yang udah nonton vlog aku. Semoga terhibur. Dan sampai jumpa di vlog aku yang lainnya. Bye bye. Say bye bye. Bye. Thank you for watching. Cheers. Okay, bye bye.